Hola chicos, bienvenidos a otro nuevo video. Este día... Este día voy a hacer una pregunta a todos. Si ustedes dan like en 5 segundos, yo luego subiré un video con mi hermana Priscila. Ustedes la querían, algunos lo querían conocer, seguro, creo. Bueno, comencemos. La cosa se trata de robar una nave, pues comenzamos. No, ustedes no van a entender porque hablan en inglés. Y comienza. Estoy grabando. Ok, lo que acaban de decir es que nos van a liberar de tanto robar cosas. Y si capturamos al malvado, pues ganamos. Tiene 3 finales. Y a los otros finales les haré en el siguiente video, en la segunda parte. Haré la tercera parte si quieren de Balti un día. Pero bueno. Vamos a comenzar por al príncipe. O sea, lo que acabo de decir es que tenemos que abrir la puerta y él nos va a dar unas cosas. Y dice que podemos aspirar, podemos explotar, tocar la puerta. No. ¿Por qué viene de acá? Un momento, chicos. ¿Qué hacen acá? Ay, ¿qué estoy grabando en este momento? Ok. Pero seguro que no van a querer mis suscriptores. Ok, voy a tocar la aspiradora. Ok, me acabo de aspirar un chico. No se entra acá. Ok, no sé si sirve el pegamento. Iba a decir el sender, pero toqué el pegamento. Yo no puedo hacer eso. Pero... Ok, dice que él me puede ayudar o puedo pasar con una bola de hielo, un bloque invisible o un perro. A mí me gustan los perros y voy a probarlo. Ok, chicos, no sé por qué están diciendo esto, pero dice que... ¿Para qué un hueso? Acabo de decirte que él está él no podemos abrir la puerta que él la rompió. Él está diciendo. Y dijo este de acá, dice, ¿por qué no puedo abrir la puerta? Bueno, voy a utilizar el hueso ya que me gustan los huesos. Ah, es para que se caiga. Y nos vamos. A telaraña. Ok, chicos.
Voy a ir para acá. Ok, puedo volver hacia atrás. Un momento. ¿Puedo pasar por...? Ok, yo me arriesgo a pasar. Me arriesgo a quitar. Me arriesgo a pasar. A romper la electricidad. Y a romper la electricidad. Y acaba de romperse esa cosa. Se pone feliz. Una pistola. Yo uso la pistola. Obviamente me gustan las pistolas. Porque a mí me gustan. A ver si me sale. What the fuck? What the... El jefe. Me mató. Me mató. Ok, lo que acabo de... Ok, esperen. Ok, chicos, esperen. Ok, chicos, lo que acaba de pasar es que acaban de matarnos y acaban de arrestar al jefe. Bueno, espero que les haya gustado el video. Si quieren más videos míos, suscríbanse, los quiero mucho, chao. Ya terminaste el video. Terminaste el video.